Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi tutorial hin sei kit u hitin. Ajeh chu question hi atam tah in na, akivetna hile, khat khat na ki reply jou lou ding dan a hung um phat na hi, tuni a hi thum reply ihin bol diu ahin, hiche question thum ho chu subscriber ho a kona ipi ipi ahin doh u ham ti chu ga vesoh kei u hitin, aban le khat khat na hita chu donbutna ihin pe diu ahin, hichea chu ga ve leu hen, hiche lai a hi khat aumin, hiche chu koi ham ti ahile, hiche lai a ga ve u te na, hiche lai a CH Honna ati ha, Honna atin. Ama hin ahin comment pen chu ahi ahile, kipa um ji e, na video jouse kana ve jin, ka phatchompi lheh jenge. Maban a thanom tah in na nam mite a dingin pan hin la jom jing o. Sorry, na min ka het lou, ha ha ha. Chule request khat chu ahile, YouTube a la ho khu iti high quality HD a upload ding ham jong hin hilchen kit le chun ka dei aume, atin na. Hiche hi tua hi question masapen ahin, hiche hi reply ga bol u hitin, aban le adang ho jong ihin vet kit diu ahi na. Adan chu nangin thil khat nasem ta chu, thil khat software khat na editing nabol tai tiu te na. Editing nabol a, la hen lang, album hen lang, motion movie hen lang, ipi hijongle na. Hiche produce ti chu export nabol teng le na. Hiche lai a hi ve le chun 480p, 720p, 1080p um ahi na. 1080p um ahi. Hiche hi nangin na output dungjuia chu YouTube ma na upload teng le YouTube ten ijakai chu ahetsa u ahin na. Hiche dungjuia chu nanga chu option um ding ahi. Min avet teng le option um ding ahi. Ijat quality a vet thei ham ti chu na. Nangma export dungjuia ahin YouTube choma chu hita chu option HD a hiche ga upload ding, hiche normal a upload ding ti ho um dih lou ahi. Nangin export nabol teng le ipi a export nabol ham na. Hiche normal a 480p a nabol ham, ahilou le 480p sanga nem jo a nabol ham na. Hichea chu ki depend ding ahin. Itiham khat na HD a hin ikhat ding nati le, upload ding nati ahile chun na export teng le 720p ngai teitei ahi. Hiche 720p hi HD quality ahin na, high definition ahin, ahinla full HD ati kit uvin. Hiche sanga sang jo kit chu ahi ahile, 1080 na, 1080p a hi nabol ahile chun, Full HD ahitai na. Full HD a hiche hi kive thei ahi. Ijakai na upload, hichea export nabol ahile, na upload teng jongle Full HD a chu um ding ahi. Ti chu iga sei masat u hintin. Hiche chan chu nahet them ding katahsan in na. Na video chu itiham khat na mobile a na mo click nga na upload na ahile chun HD ho lhing jou lou ding ahi. Ahinla na camera chun HD a support na, itia na shoot ham. Hiche chu nangin itiham khat na software khat na na upload, editing nabol a, editing nabol jou teng le, ipi a, ijat na export nabol ham. Hiche dungjuia chu hung kit ding ahi na. Hiche chan chu nahet them ding katahsan in nangman na export dungjuia chu na, na export dungjuia chu hiche YouTube te jong chun HD ahi, ahilou chu ijakai na camera hoi le hoilou a chu ahet u ahin, hicha chu recognize kibol jing ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin, anina a, question nina ga veu hitin, chipai ga veu hitin, hichea hi koi in ahin comment ham iti ahile Thangboi Haokip na. Thangboi Haokip in ahin comment na ahi. Hiche nasei hi PageMaker a ka try le ka boldoh thei poi. Iti bol di dan ham, please, atin na. Hiche phat masa MS Word na chu A4 size ni a divide ding dan kana sei ahin, hiche va kona chu abol lai le abol thei lou jeh a chu tunia hi ihin hilchet diu ahin, adang hon jong nabol thei lou mai thei u ahi na. Nan doh nom lou jong hi mai thei ahin, hiche chu ga ve leu hen. Hiche laiya hi PageMaker ahin na. PageMaker hitia nahon teng le hiche um ding ahi. Na, hiche um ding ahin, ahinla hiche file a khu gache le chun na. Hiche lai ve le chun hiche kei computer ahin, hiche va hi PageMaker nahon teng le file a nache ding ahi. File a nache jou teng le hiche va new a nache ding ahi. New a nache jou teng le hiche va hi page size aum in na. Hiche va A4 na select ding ahi. A4 na select jou teng le anoiya hi ga ve le chun orientation kiti na hi na. Orientation a hi tall le wide um chu. Hiche va tall hi ahile portrait pa khu ahin, ahinla hiche va khat lang pa hi wide kijit pa hi ahi ahile, hiche portrait hilouva landscape pa khu ahin na. Hiche landscape pa i select diu, i select jou teng ule hiche va i ve le chun resolution aum in, nangma computer dungjuiya hiche va i na select thei ahin, ahinla tunia hi i ga sei mai mai diu ahin, 300 na koi tin, okay na meh ding ahi. Okay na meh jou teng le hiche landscape a hung ding ahin, landscape a hung teng le hiche iti ni a hop doh ding ham tile page layout na ho chen lang, aban le hiche lai hung kai suh le chun column guide um ve ta na, column guide hi meh le chun hiche va number of column kijit. Number of column kijit in tin hiche va two ni a i hop diu ahi jeh a chu ni ga meh u hitin, aban le hiche va i ve le chun spacing between column na, akikah a chu ichan a space um ding nadei ham ati ahin, 0.5 tiu tin, aban le hiche va hi okay na meh ding ahi na. Hitia na set jou teng le okay meh le chun, vetang hiche va hi ni a kikhen ta chu na. Ni a kikhen teng le hiche langa hung na type thei ahin, khat langa hung hi na deidei a na type thei kit ahi. Hitia chu page hi kikhen ahi ti chu i ga sei thei kit u hin tin, na hetthem ding ka tahsan in, na hetthem lou a, ka kino thim a, a video a gang thim e na tile, hitia chu na nung vet kit thei ahi na. Hiche chan chu ahi tan, tua hi a question thumna a ga veu hitin, a question thumna a vang hi halkhat hung sao jep mai thei ahi. Ajeh chu ama hin certificate sem ding dan in doh ahin na. Phat masa a chu hiche MS Word na i khat calendar sem ding dan ina sei tauvin. Hiche va chu ana vet na ahile, ama hin certificate sem dan jong nin seipeh in atin, ve le hen hiche va hi Minkho Haokip na, aman an comment ahin, he o MS Word a certificate sem dan in vetsah o, ahilou le a video na sem, na bolsa um tam, a um le WhatsApp number, hiche a WhatsApp number hi ahi khat jeh a chu ka sel ahin na. Mi jouse mu dinga chu aman private na hung dei mai thei ahi jeh a chu, aphal lou mai thei ahin, hijeh a chu hiche number hi kan sel ahin, share in bolpeh o atin na. Hiche chu hiche laiya, hiche YouTube ma na hung teng le na, home a hitia na hung teng le, hiche va hi Kuki channel na, Kuki channel tin lang, hitin type le chun, Kuki channel ahung teng le, hitin meh le chun, hiche tobanga hi a logo toh amin hung ding ahin, aban le hiche na meh teng le video na meh ding ahi na. Hiche video hi na meh ding, video hi na meh jou teng le, hiche lai anoiya hoi ana check jiuvin na. Ajeh chu software tampi ana kisei tan, software khat na hung chu video 20, 30 ti cheng ana kisem ahi tan, hiche lai lah a hung chu nana kihol thei u ahi. Hiche va video um jouse hi 200 val lang ahi tan, hiche ho jouse hi abona hi ijakai hi eipao a kisei ahin, nanghon jong na phatchom diu ka tahsan e na. Aban le tunia hi aman in thudoh pen chu ga ve leu hen, hiche va hi i khat MS Word na certificate sem ding dan ati ahin, MS Word chetna vang chu kana sei pon, ahinla Illustrator a chu kana seisa ahi tan na. Illustrator a kana seisa ahi tan, MS Word na hiche tobang type ma hi certificate ga design ding, dan ga sei leu hen. Hichi ken a sample a, aga vetsah na ding mei mei a simple tah a kan sem ahi in, kei hichi kan sem na a kona hi na vet uva option ho, a tools ka jah dan ho na kivet doh uva ahile hichi va kona chu nanghon jong editing hichi sanga hoi jo certificate nan kisem thei u ahi ti chu, ka ga sei thei hin tin, tu hin hichi sem na dinga chu chilai a hi new a cheu tin na, new a na che teng le hichi vai, blank na lah ding ahi. Ahi lou vai le hichi lai a kona hung hi vel le chun certificate ho, contract ho, ipi ipi ham tampi um chu. Na hichi va kona hung template um sa um in na nop mai le, i khat na, online a na che a, na ki download thei ahi na. Greeting card ho na sem nom ham, envelope na sem nom ham, calendar na sem nom ham, hicho business card ho na sem nom ham, ipi card na sem nom ham, award i khat ho hung, certificate ho hung, chivai um ahi. Na nop mai le chiva kona hung hi nangin, na dei jat jat category a um in na. Hichi dungjui a chu, na ki download thei ahi. Ahin la nangin internet connection na nei lou a, nangin, hita chu, na kisem nom ahile chun, tua offline a ken ka sem tabang a hung hi, na kisem thei ahi ti chu, ka ga sei thei in tin tua hi i cho chu na nei lou vai le, chivai create na hi na che ding ahi na. Create na na che teng le vetang certificate a kisem teng le portrait na kisem ji lou chu na. Landscape ma kisem ahi jeh a chu page layout na na che ding, orientation na na hung ding, aban le landscape na select ding ahi. Landscape na select jou teng le hichi tabang a hi avai langa hung lien ding ahi tan. Ahung let jou teng le tua hi insert na i che diu ahi na. Insert na khat vei cheu tin. Aban le shape ma hi na che ding ahi. Shape ma na che teng le chivai frame um vet ta. Na, chivai basic shape tina a hi frame pa hi na select ding ahi. Na select jou teng le hitin kai in lang, tua a bailam, thei pen le agang thei pen a kan sei ding ahi na. Ajeh chu comment a hung tampi hin thu na tam sei ji va le tiuvin. I sei chet kit lou vai le chun het thei lou diu ahi jeh a chu, detail tah a kan sei ji le akhen khat chun na ngah lel jiuvin na. Tua hi, hichi lai a hi yellow color pa hi na mu diu ka tahsan in. Hichi yellow color pa hi ta hi halkhat ga kai phei le chun, hita hung ding ahi in iti na dei ham, hichi dungjui a chun na kiset ding ahi na. Na set jou teng le, hichi lai hi right click, hichi a bal pa hi na meh ding hi chong, hichi lai hoi na meh a na right click le chun dih jou lou ding ahi. Hijeh a chu hichi va a blue na pen hi khatvei right click bol in lang format shape ma hi na che ding ahi. Format shape ma na che teng le a line i dei pouvin no line na koi ding ahi. Aban le hichi nangin solid na koi nom le solid a na koi thei ahi in a fill pa hi na. Ahilou vai le gradient a hung na hung thei, pattern a hung na hung thei, picture a and texture fill a hung na hung thei ahi in. Ahinla tuni a hi, hichi pattern a hi cheu tin. Hichi vai na hung jou teng le, nangin hichi lai a hi a design ho ven lang na, na dei dan chet na, itobang design chu na dei ham hichi dungjui a chu na kiset thei ahi. Tuni a hichi, ga select u hitin, aban le itiham khat na a color jong na khel nom mai le, hichi va kona hung hi a color ho jong na khel thei ahi na. Hichi nangin na dei dan dan a hichi lai a hi na khel thei ahi. Itobang color na dei ham, na color dei pen pen chu na kikoi thei ahi na. Tuni hin hichi ga koi u hitin, hichi na koi jou teng a pha na sa ai le, tua hi, hitin meh le chun, hichi hung um ding ahi tan, hichi a um jou teng le, tua hi khatvei click kit u hitin, hichi control C, control V meh le chun, duplicate, thah khat hung ding ahi in, aban le shift meh in lang, hitin halkhat ga kai neo le chun, hung neo ding ahi in, aban le hichi adjust bol to u hitin, hichi adjust ga bol to u hitin na, halkhat hitin kai mat u hitin, aban le noi lang vat na lai in, hiti hon adjust na bol jou tai tiu te. Adjust na bol jou teng le, hichi alcha khat i kai neo diu ahi na. Khat pa sanga neo jep ma bol u hitin, aban le chi a meh kit in lang right click a format shape ma hung kit in lang hichi solid fill a i bol diu hi. Solid fill a hi, avom i koi diu ahi tai na. Hichi lai hi, avom a ga koi u hitin, avom a na koi jou teng le, avom dan hi nangin na dei dan dan a na fix thei ahi na. Itobang avom a na dei ham, aha vom ding na dei ham, aha vom lou ding na dei ham. Hichi dungjui a chu select bol in lang, okay. Pha na sa teng le, okay na meh ding. Aban le hichi control C, control V khat ga bol be kit u hitin na. Chal cha khat kai neo hitin. Aban le hiche jong hi kitoh chet na i fit kit diu ahi. Hitia hi na fit jou teng le, vele chun hiche lang pa hi alen nalai in na. Alen nalai in. Aban le hiche chal cha khat hitin kai u hitin. Na, hitia hi na kai jou teng le tua hiche right click bol kit in lang, aban le hiche lai hi a color i khel diu ahitai. Na, akang thim a i khel diu ahi. Akang thim a na khel jou teng le pha na sa ahile, chuvai okay me in lang. Hile chun tua hi a frame jat jat hung doh ta chu na. Ahung doh jou teng le hiche khatvei toh i bol kit diu ahi. Control C, Control V na. Hitin bol u hitin, aban le kai neo u hitin. Hiche i suh neo diu ahi. Neo behseh tai na. Hiche hi ahung bep seu. Hiche hin bol u hitin. A size hi na kibahsah ding ahi, aning a space khu na. A space khu na kibahsah ding ahin. Aban le hitia hi na bol jou teng le hiche khatvei right click bol kit u hitin, a color i khel kit diu ahi. A color hi hiche orange ga koi u hitin, aban le tua hi insert na i hung kit diu ahi. Insert na che kit u hitin, shape ma che kit in lang. Hiche va hi na mu a, hiche jong hi na select thei hiche va. Hitin select in lang, aban le hiche hitin kai u hitin. Aning aphah ta ahile, hiche lang jong hi kai let diu, aning i phahsah diu ahi. Aning chet na koi ta na, na koi teng le tua hi, hiche lai yellow pa hi na hin kai kit ding ahi. Ajeh chu hiche aneo i dei u ahi na. Hitia aneo a kai u hitin, aban le anoi lang pa hung hin kai to kit in lang. Chong hi suh neo diu ahi. Hitia hi na suh neo jou teng le khatvei right click bol kit in lang, format shape ma che kit in lang. Format shape ma na che jou teng le, hiche a line pa hi i suhmang diu ahi. Na, a line pa kidei lou ahi. Aban le, a fill pa chu che kit in lang. A fill pa jong hi halkhat i suh vom jep diu ahi na. Hiche a vom jep koi u hitin. Hiche a vom jep hin. Hiche pha na sa ta ahile, okay na meh ding. Aban le hiche alcha khat i suh neo nalai diu ahi. Na. Itiham khat na, hiche hahsa na sa ahile, hiche lai a kona na zoom let thei na. Hitin zoom len in lang bol le chun nang dinga chu halkhat bai jep ding ahi. Hiche alcha khat hi neo jep kit u hitin. Na, hiti khun hi neo hitin langkhat hi alen jep in, tua hi. Hitia hi koi jou teng ule tua hi, hiche ga suh neo kit u hitin. Hitin i suh neo teng ule tua hi insert na che kit u hitin, shape ma ma che kit u hitin. Hiche lai a hi nangin, ken hiche style hi ka lah thu ahin, nangin hiche lai a a shape ho hi na dei pen pen jong na kikoi thei ahi na. Mo a ken a simple ding a kai khat jeh a chu hiche kan lah ahin. Hiche lai a hitin koi u hitin, hiche pa hi, hiche lai a koi u hitin na. Hitin koi u hitin, alcha khat kai len jep u hitin. Hitia hi pha na sa ta ahile, tua hi right click bol in lang format shape ma che kit in lang, hiche lai a kona hi a color na kikhel thei ahi. Na, itobang color na dei ham, hiche chu nangin na dei dan dan khat na ki select nga, aban le line pa hi no fill i bol kit diu, no line i koi diu, aban le okay na. Okay meh jou teng le tua hi, hiche pa hi Control C, Control V na, meh kit u hitin, aban le hiche pa toh kitoh chet na hi ga koi u hitin, kai neo diu ahi. Na, hiche pa hi kai neo u hitin, right click bol kit in lang. Na nop mai le hiche lai a kona hung na khel thei ahin, ahinla hiche chu na boi louna dinga, hiche lai a hi che kit in lang. Nangin hiche lai ho hi na select thei ahi na. Hiche lai a kona color adang dang jong na select thei ahin, nangma dei dan dan ahi na. Hitia hi na select jou teng le okay. Pha na sa ta ahile tua hi, hiche pa hi Control C, Control V meh kit in lang. Aban le, hiche pa hi kitoh chet na na koi kit ding ahi. Kitoh chet na koi kit in lang. Kitoh chet na na koi jou teng le, hiche lang pa hi na kai let jep ding ahi tai na, tua hi i le koi diu ahi tai. Sao behseh in hilang hi. Alcha khat hitin suneo jep mai tin. Chilang a ngal khat suneo hitin. Tua hi pha nasah ta ahile, right click bolna format shape ma che kit in lang. Hiche jong hi a color na khel kit thei ahi na. Chong hi a color na khel kit thei ahin, aban le, asan ga peu tin, hiche na meh jou teng le, hiche ei khat na, right click bol kit in lang, format na, format shape ma cheu tin, hiche lou ding. Hiche bana hi right click bol in lang, send back nga na, send back nga chen lang, send back bol le chun, tua hi a-eng pa hung masa ta chu na. Aban le khatvei meh kit in lang, hiche vai send back khatvei bol kit le chun, avom pa hung masa kit ta chu. Tua hi, chupa hi na dei ahile, adjust na bol thei ta chu. Na. Hitia hi adjust na bol thei ta chu. Aban le tua hi, hicho thum sese, hicho thum hi i collect diu ahi. Na, i select diu, aban le copy, Control C, Control V na meh ding ahi. Control C, Control V na meh teng le hitia hi, duplicate hung ding ahin, aban le hitin hei in lang. Kitoh chat na hitia na hei jou teng le tua hi, hiche lai a adjust na bol thei ahi. Na, hiche adjust i bol diu ahi. Khatvei hei beu te. Adih poi. Na, hitia hi, nei khat teng le, hiche adjust khatvei bol in lang. Hitin adjust bol in lang. Hitia hi adjust na bol teng le, nangin a design na dei dan dan a na bol thei na. Avetsah nan, tua hi ken hiche khat hi ka select tai tiu te. Hiche ham khat hi ka select ta chu. Aban le nangin hiche a point ho jong hi edit na bol thei, hiche va right click bol in lang na. Right click na bol jou teng le, hiche va hi, format shape ma hi, hiche va hi edit point a na che a, hiche va kona jong hi a design jat jat na, hitia hi na kibol thei. Na le, hitia hi na dei dan dan a adjust na bol thei chu. Che na le, hitia chu na bol thei. Na nop mai le hiche jong hi, edit na bol nom mai le right click bol in lang, aban le edit point a che in lang, hiche lai khatvei meh in lang, hiche va kona jong hi nangin hitia hi edit na dei dan dan a, hitia hon a, edit jong na dei dan dan a na bol thei ahi na. Hiche chu, halkhat nangho hetthem dinga kahin sei ahin. Hitia hi, na bol a pha nasah teng le tua hi a type ding ahitan, a type ding pen hi ki type hen lang le sotpi um ding ahi, sot, phat sot hung lut ding ahin, hijeh a chu ken hiche vai type sa a khat ka koi ahin, aban le insert na che in lang, text box na lah ding ahi. Text box na lah teng le text box draw bol in lang na. Hitin, draw bol in lang ban le paste bol in lang. Hiche hi na dei dan dan a hiche vai art na na che nom jong le nangma dei dan dan ahin. Hiche lai na che a ban le a text hi halkhat a ga sulen u hitin. Na hiche ga sulen jep mai tin, len val ta. Hitin bol u hitin na. Hitin bol u hitin. Ijeh inem, ijeh a hiche text box hi kila ji ham tile, text box i lah teng le chun i dei dan dan a kikhin thei ahin na hiche text box hi na dei nana hitia hi na chon le le thei ahin. Text box na lah lou ahile chun, nangin na dei dan dan a na type thei lou ding ahi. Avetsah nan hiche lai na type tai tiu te. Hiche lai na type mai le hiche khu arrange aha aha ta chu na le. Hiche pen khu arrange aha ahin, hijeh a chu hiche text box hi kila ji ahi na. Text box i lah ahile chun baicha khen a no i dei dei na a hitia chu kichon le le thei ahi. Hiche pha nasah ta ahile hiche vai format shape ma che kit in lang, hiche lai a kona hi line a hi no line na bol kit ding. Okay, hiche close bol le chun a line um talou pi chu na le. A line um talou ahin, aban le hiche pa hi halkhat a li in, hiche pa hi forward halkhat, amalanga hin puidoh u hitin, hiche pa hi Hiche pa hi anung langa ga koi u hite na. Ajeh chu, hichin alekha ahin na. Tua chu um talou pi chu na. Itiham khat na, hiche jong chu khoh lou pi chu, hiche laiya an le chu na le, front a ga koi kit leu hen. Hoi chu tam. Hiche laiya hi bring in front ti ahile. Hichepa hi an lekha ji chu. Hichepa hi send behind the text ti le. Hiche ale hon na le. Hiche ki fill khat um chu, a fill khat um chu. Hiche a fill pa hung hi na nop mai le send back, send in front ti ho chu na nop lou ahile format sep ma na che a. Hichea hi fill a hi no fill ti le chun na, hichea okay meh le chun vetang um talou pi chun na le. Hitia hung chu na bol thei ahin, hiche adjust hoitah a na bol ngai ahi. Mo a ken, nangho vet thei dinga kan i khat mei mei hi in tua hung ve le chun hiche lai le, hiche lai gap le, hiche lai gap pa hi ve to le chun na, hiche lang hi anai nalai chu, hijeh a chu, hiche ho hi hoitah a, nanghon nana kigol to diu ahitai na. Aban le, a second a hi hiche ga copy kit u hitin, aban le, insert a cheu tin, Chulai text box na la kit u tin khat na. Hitin ga draw tin, draw jou teng le paste bol u hitin. Hichepa hi, a fonts ga khel kit u hitin na. A fonts na khel jou teng le bold ga tiu tin. Aban le a font size hi hal khat sulen u hitin. 2 a patna hi enter meh in lang. Enter na meh jou teng le hiche center a na gol ding ahi na. Center a ga gol u hitin. Aban le hiche hi, a text ho hi, akigol dan na vet to ding ahi. Na vet to jou teng le hiche align a um in, hiche jong align i sumang diu ahi na. Align sumang u hitin. Align sumang jou teng le tua hi, hiche lai a hi, nangin thil ho na type nom ahile, hiche jong chu na type thei ahi na. Aban le insert na che kit in lang, text box le, text box a draw bol kit in lang, hiti hin len deu a khat ga draw tin na. Tin len deu a khat draw bol u hitin, aban le hiche ho sese hi ga copy leu hen. Copy bol u hitin, chulai a hi paste bol diu ahi na. Control V. Na le, hiche sao tah a na jit thei chu na nop ma ahile, ajeh chu, amin jitna ding ahi in na. Amin jitna ding ahi in, nangin na nop ma ahile, amasanga, amin kijit masanga hung khu, Mister, Mistress ahilou le, Miss ti ho vel na. Na deidei a na koi thei ahi in. Hiche example dinga ken kan type mei mei ahi in, nanghon hiche exact chetna hi type uvin kati na hilou in na, ken jong hiche mo a thil ki type mei mei ho kan la a khom ahi in, hiche dungjui a chu nanghon jong nana kiset thei u ahi ti a chu hiche kan vetsah ahi in, hitia na thil type ding cheng chu na type jou teng le, tua hichepa hi a border sumang kit u hitin, line pa hi no line koi kit u hitin, no line a i koi jou teng u le, tua hi, hiche, line um talou na. Hiche vai na thuchang jit chu ipi a, ipi dinga nangin certificate na pe em ti ho chu na jit jou teng le, hiche langa secretary, chairman ti ho na jit nom ahile, hiche lai a hi, adang ho na jit kit thei ahi na. Hi, adang ho hiche chu detail tah a hung kisei hen lang le, sao behseh ding ahi jeh a chu, i video hi sao behseh le boring na che diu ahi jeh a chu, tunia hiche chan bou chu ga sei u hitin na. Hitia chu, certificate chu ki design ahi in, nangin na dei dan dan na, na dei bang bang a hiche a design ho hi na khel thei ahi. Mo a ken, a sample dinga, nangho het thei dinga, option iti kijah ham, ipi ti ki design ham ti ho bou chu kahin vetsah ahi in na. Itiham khat na hiche tobanga, thil ho software lang hihen lang, ahilou le, motivation lang hihen lang, reaction hihen lang, tutorial hihen lang na, na het nom a um ahile, nin kidoh jing thei u, hitia hi i kihil tou tou jing thei u ahi ti chu kahin sei nom hin tin, akhen khat chun comment nan bol uva chu, midang ho, pao a bol in, sap pao, Hindi pao a bol le chun subscriber hijat khojat na ngah ding ahi atiuvin na. Ahinla, ken hiche hi atheng tah a chu, mi a dinga kabol ahipon, eiho nam sunga mi khat le ni bou na, khat le ni bou cha hijongle, halkhat iphatchom khah u le tia chu hiche kahin bol ahin, ngaisetna ingai lou diu ahi na. Nanghon pha nasah uva ahile, hiche nana vet uva hichea kona nakijil thei u ahin, khutia nathanop lou a jongle vetda jeng thei ahi ti chu kaga sei thei hintin, Kuki channel a hi kasei ma banga hichea video tampi ahung ki upload tan, hiche hoa kona hi thil tampi hita chu software nahet louhel khat jong, abul a patna basic a, A a patna Z chan na hoitah a software kisei sunsun hi, hoitah a hung kisei a, a tools ho chan geiya ajah ding dan ho, hoitah a hung kisei ahi jeh a chu. Hiche ho hi ana ve ji leu chun, nangho dinga hung phatchomna hiding ahi ti chu, a last a achaina a kahin seinom hintin. Tuni a hi, hiche question thum hin kidong ho na, iga answer thei u, hi, iga answer thei nau, hiche chan chu hintin, hiche channel hi hoi nasah a pha nasah ahile subscribe nakibol in lang, naloi napai dinga hung pha nasah ahile like le share ana bol jiuvin ti chu kahin seinom ahi e, kakipah e.